Tes, tes. Kopi-kopi gitu kan tes. Rapi, ho. Nangis percaya dulu. Oh, nang tadi kan rapi. Oh, tes, tes. Tes. Tes, tes.
kilo.
gue ini kan nanti. Enggak, yang enggak sinkron itu sama ini. Terus ada masalah. 774 itu dulu ya, coba 774. Ayo deh, 774. Thank
Salam. Salam. Oras madita salutna. Dihamu ruas nihuriata. Atas nama Prahlado di pasar tami toh muna selamat datang ma di huriata. Terlumobe dihamu amanami nanginanami soksoni na posobulung. Naodo pe minggu di huriaton. Pasar tami tong selamat datang ma dihamuna. Rak mahita memuji Tuhatta. Marhide te parmingguata di tonga arianon. Atong taparere marohatta tapahoma marteng bi mahita di bawah suruhatta bi. Amin. Taparere deta sian nomor onom ayat sada sa ritul. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to diperbadia anak palangi do tanon. Amin. Madok maulati mahmu di amai, nama ngororo hita sian gonggoman ya hulumon,
jalan apa usatun hita tu bagasan harajaun ni anak haholangan ni rohana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, horo panodang na sitong, na manodangi ganup jolma na diportibion. Sodakon mabuhim tuhami, jala parbadiay ma rohanami, asa utadahami dalan hanguluan, marhite-hite siani. Saya rajai mahami, asa unang manipil hami, siya dalan na sitongi. Ale Tuhan Jehovah, patok tong ma rohanami marhaporsiatuho marhite-hite to di perbadia. Amen. Udul Muhammad. Taparade detas nomor 72 ayat 4-5. Patik ni debata di mingguta sadarion ima sian kolosisada ayat 12. Sonom madirok disi. Madok mauliate mahamu diamai nang patauhon hamu majalo tohap na di bagasan hati uroni. Siete anon ni akan nabadiai. Solat nari di jauh kami. Patik njabata di mingguta sadarion imasian kolosisada ayat 12. Madok mauliate mahamu diamai nang patauhon hamu majalo tohap na di bagasan hatiron siteanon ni akka nabadiai. Hiro saatna atong rakma hitam mengidugugo tu amat debata. Ale Tuhan debata saya perbuih mahami manglau na bar patitni. Amin. Taparade deta siang nomor 161 ayat 125. Oh
Tato po tima dosat na gurongi tujulan di bata, tapa be maruhatta martangyang mahita. Ali Tuhan di bata pargo na so tudusan jala amanami, ujo hami do guarmu na badiai, alana targugut hami marningut dosa nami. Samarasi roha maho midahami, o Tuhan Yesus Kristus anak di bata, naga bejolma alani hami, namati jalan hehe sian namate, nama naik Tuhan wagijang doho mangodion hami. Asima roham di hami, sepatok tong mahami, sepatok tong ma di hami roha hamuliateot tuho. Oto di purbadia, pangapul di namarsak roha. Pamalum ma salut na bernit, binahen ni dosa nami. Roma ho maingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomani roham. Odo perhitian ni asini roha, sayunang tulak kami, saya tangihon mahami, ho ale di bata, ama anak dokter di perbadia. Amin. Los tabigima baga-baga taringotu hasasan yusatta. Alani pangalasotta do ubahen na tulang Kristus. Jala binahen ni hajahatotta do ibana mabugang. Ape tibana pisak-pisak perhitian ni hasanangatta jala binahen ni bugang na malum ita hilala. Hasangapun ma dibata na digijang. Amin. Amin. Taparadi Maideta siya nomor 510 ayat sada tuh. Jalahi tanurisu
saderion Ima Sia Johannes Sada ayat 20 sia Rodi 42. Epistel Ima Sian Johannes Sada ayat 20 sia Rodi 42 tajahama markati soring. Torang ni ari i di ida si Johannes ma ro Jesus tusi jadi di dokma. Odo biru-biru dia bata nama morsan dosa ni portibion. Yana do nahudoki sian pudikuro sada halak naung jumolo adong asa ahu ay parjolo hiado ibana. Au pedang hutad da ibana. Alai asa tadap ibana di halak Israel ubahen naro ahu madidihon ai. Dungi diha tidakon si Johannes ma nin nama. Uida doto doi tuat songon darapati sian banua gicangi jalanuan di ibana. Au pedang hutad da ibana juru. Alai ibana namar suru au madidihon ai. Iro mandok tuau ia tusi di idaho tuat to di jalamian di ibana do sididihon to di perbadia. Asanunga huida jala kuaju jongkot ibana do anak ni debata. Marsukuk nai jongjong musia si Johannes di si dohot si sianna dua halak. Jadi dinadi danai Yesus mamolus ni nama odo biru-biru ni debata. Jadi dibagi si sianna na duai ma katana gabe dihuton ma Yesus. Dungi humusor ma Yesus di idaman sida nama huton ibana. Jadi ni nama madok nasida. Menuna jadi didok nasida mamadok. Rabbi nama dok guru. Di dia hoso. Jadi didok mamadok nasida Roma hamu asa di ida hamu dungi Roma nasida di ida ma param miananna lasrak manasida dohot ibana sedari i tar dibukul opat mai. Si Andreas nasa amani si Simon Petrus do nasa resian na duay nau bege hatan si Johannes do manghuton ibana. Dungi pajupang ma ibana jumulo dohot si Simon dongan nasa ama jadi dirok ma mandok ibana nunga jupa hami Mesiasi manang Kristus. Laos ditogihon ma ibana tu Jesus. Alai dibering Yesus ma ibana huhut ma didok. Si Simon anak ni si Johannes doho si Kepas maho buaron astuanna batu mamak Petrus. Itak nido sahatna mertua ma natumangion hatan di bata jalan piopsa. Amin. Taparari maed deta sian nomor 675 ayat sada dohot opat. Tuhan ku dihormati.
Ta tidak kon ma porsia tei songon na hina tidak kon idongata sa porsia di sadok portibeon rak mahi tamandok. Au persia di bata Jehovah, ido ama pargugo na satu dosan, mato palangit tohotan. Au persia di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah na sasadai, imana tubuh si Maria, nagagabean saton di korbadia, andorang sonuhai. Ido hatta, natumam bernit, di pangumuman selatus, nama terpajal di bana di haup silang, natuat turun di tanong, namulak turun di hari patuluhon, nama naik ke surga, mundur siam di bata Jehovah, ama naik pargogo na satu dosa ni, di sini ibana pemulusog sugot tanon, mangunyala nama mulu dohot namate, au persia di ton di perbadia, jala adong sadawilia nabadia. Uriya Kristen akan nabadia, dohot inya sasan dosa, dohot itai namandok, mulak mangulu sogot daging halak nong mate, dohot dihaluan na surasuda. Amin. Udul mam. Tapi kema titing namasa dihuriata di mingguan. Ting namasa doho si pamasaon di minggu padua dung Epipanias minggu tasap 5 Januari 2020 topik Yesus Kristus panondang tu salut bangso na parjolo obar tu data na masuk turiata torop ni ruas na maruang taon di bagasan mingguon godang na tolu pilpitu halak. Hatan di batai ma nata surat di pasal 30 ayat 10 tolu asa pujion ni hamuliaon todikku ho dang ma persadian sai pujiokku doho ale Jehovah di bataku salilengna tusude ruas ni huriata nama ulang tahun upasat hamima selamat ulang tahun panjang umur de batama nama dongani hut nama masu-masu na paduahon rapat panitia pembangunan di hari Selasa tanggal 17 Januari 2020 pukul 10 siawita di Patupado rapat panitia pembangunan pinangidohon ma tuganuk panitia pembangunan perhalado para tahun do ketua dewan asama dohoti rapoti maringanan di konsistori undangan simposium oriental pelayanan 2020 di hari Senin tanggal 20 Januari 2020 pukul 8.30 sampai dengan selesai di Patupado Simposium Orientasi Pelayanan HKBP tahun 2020 maringanan di Ballroom Hotel Horizon Sagita. Registrasi 150.000 per orang. Papaton rapat perhalado. Dari Kamis tanggal 10 Januari 2020 pukul 18 WITA di Patupa rapat perhalado HKBP Sentosa Samarinda maringanan di konsistori peserta rapat full timer perhalado dohot calon situa perhalado tambahan molo dititing tersurat tanggal 20 Januari doi yang seharusnya adalah tanggal 19 Januari palimahon ibadah sore memuka di minggu sadarion ibadah minggu sore HKBP Sentosa aktif songon nasomal per mingguan masuk pukul 17 WITA panopon persembahan Natal dan tahun baru keluarga jadwal pro kantor organis doh titing parhepengan boy taida di lembar titing nongadong di Hitagonup di pasu-pasu tuhat tama Huriana
Songoni majo titing namasa doho si pamasaon di minggu ta sadarion atong martangyang mahita. Ali Tuhan debata manami na marabangso di Banua Gijang gok puji-pujian doho tamulate onupasa nami jumulo tujulum Tuhan di asi ni roham doho denggan ni basam na mangalehon haipaso dupe tuhami gabi buhi hami satu bagas coromon di nama muji-muji doho pasangap guarmu na badai Tuhan. Ali Tuhan Yesus Kristus na mangido jala mengelet dupe hami tua dupa muna badai Tuhan. Homa totong na mangaramoti hami di hulu nami, diak kolon nami napa hak mutu hami, todim ton di perbadia mangaramoti hami Tuhan, nama masuk hami digaduk perlanan di hulu nami, lehon hai pason nama notong di hami Tuhan. Ali Tuhan upasahat hami matotong aka ruasmu, ruas ni huriam Tuhan, manangari dia pe nasida maringanan di tikot Tuhan, homa totong nama dongan nasida Tuhan. Suaksoni Tuhan ruas ni huriam naso apala boy marminggu apala tikot Tuhan, ala borrak nasida lau matuk pangi manang di perlana pe Tuhan, homa totong nama dongani perlana nasida, jala pasahan nasida tujuan perlana nasida Tuhan sonang suari boribuan. Terlumui ma Tuhan dang boy rap habi mamuji guar muda badehi Tuhan ala ni parsahiton ni perdagingon. Homa totong nama masu-masu aka para medis. Terlumui ma Tuhan aka obat na pinangan nasida anggiap makolhoni gabe jupang nasida hamalumon. Terlumui ma Tuhan upasat hamima ima ruasmu Bapak Judika Simanduk Kalit na ditikot Tuhan na narong di rumah sakit wap sarani na di bagasan parsahiton ala nilaka lantas manang eksiden ali Tuhan upasat hamima amang namyo tua dupa munda badai Tuhan homa natotong na mga lebisuk doka gugu tu aka para medis Tuhan na manangani amang Tuhan. Ang giat Tuhan dilo biso na sakto Tuhan do gugo. Asang giat boy malum amang Judika ditikina dala boy hami tuktong mamuji pasang guara muda badai Tuhan. Terlumui ma Tuhan pasatami ma keluarga na manangani na mangurus amang Tuhan. Lehon hai pason do serep ni roha do pos ni roha Tuhan jala pasu-pasum ma Tuhan nama dolngani nasida sudai keluarga ni amang nama saya Tuhan. Ani Tuhan upasat kami ma amang Judika Simadukali tua do pamuna badai Tuhan. Suaksoni Tuhan yang nakon nami nama gudang na di parsikolan, suaksongon na di parkerejon na sila po Tuhan. Dia kena marsikola Tuhan, leo bisuk doa pistar na sakwe Tuhan. Asan dia bisuk jala pistar ya nakon nami tujulan nyor Tuhan. Jala gabi anak si pahitu itu menasida Tuhan. Jala ada danak na tunduk tu orang tua terlumubi Tuhan, tunduk tua dupa muda badai Tuhan. Alin Tuhan, upasat kami maya nakon nami tua dupa muna badai Tuhan, manangadi dia pinasida maringanan. Terlumubi Tuhan yang nakon nami na daw siya kami alni parsikolan, manang dia kaparkerejuan, homa totong nama dongani. Ali Tuhan soni yang nakon nami, nong tikina marumah tangga Tuhan, homa totong na mga lehon, manang patuduan si rokap ni todina Tuhan. Asar dalam martabat-tabalas si rohan nami Tuhan, dalam Maria pos rohan yang nakon nami on tua dupamu na badai Tuhan. Ali Tuhan Yesus Kristus suaksoni Tuhan upasat kami ma huriam na balgaw Tuhan ima huria hakabipio Tuhan. Siang pimpinan nami eporus sonya kastap terlumumi ma Tuhan sudia akapadita ni hakabipio Tuhan homa totong na mga leon bisuk na sakwe Tuhan dalam serep ni roha.
terlubu memang Tuhan nunga sada rohanami terlubu keputusan ni rapot sinode bahwa parkepengon gabe tu pusat Tuhan alni Tuhan leong gogo di pimpinan nami menang bisuk di manguluhon hakabi pinabulu Tuhan asang giat mardalan di bagasar lasin roha do dame nasak ko Tuhan terlubu memang aka program ni huria Tuhan homa totong napasatoni terlubu memang Tuhan lima program ni huria ni hakabi pesintosa Tuhan panitia pembangunan dohon aka pengurusna homa totong nama masu-masu asang giat Tuhan aka panitia pembangunan boleh bekerja di bagasar lasin roha nasak ko Tuhan songoni Tuhan padita nami padita resort nami Tuhan songoni padita fungsional do Bibel Pro Tuhan homa totong nama ngaleo sadani roa do hai pasot Tuhan din manguluon huria hagabe pesen tosa Tuhan terlumobi hami Tuhan akasitua do talo situa Tuhan homa totong nama masu-masu asang gia bohe hami sada dina mangula ulau nami di huria sentoson terlumobi ma Tuhan di tanggal 10 siari kami Tuhan patu paun nami do ima rapot di parhalado dina merencanahon program lo anggaran di 2020 Tuhan alni Tuhan lehom marihami hasehaton doho sadani roha dina mabuat keputusan asang giat Tuhan hami huria hakabi pesentosan boy berada di bagasan dame nasak Tuhan ale Tuhan Yesus Kristus suak songoni mahami Tuhan na pungunuaing di bagas joromon ale Tuhan dang huboto hami aha paru kilon di akaruas nami Tuhan alin na pos doroh nami Tuhan tiki jupang di hami paru kilam di lakoro di hami pos ni roha jupang tikira di hami hamalot Tuhan di lakoro akalas ni roha alin Tuhan hupasat hami manggulu nami suak songoni akka cita-cita nami Tuhan pamuda bade Tuhan leho di hami gugo dia dohot bisuk nasak Tuhan ali Tuhan Yesus Kristus go dosa do hami Tuhan asima roham di Tuhan urasi ma aka dosa pangalahan nami Tuhan asa tamahami diadopamu dala tamahami mamuji-muji do majogwarmu na bade Tuhan ali Tuhan tumat segurang do bagi do nami ali napos do rohan nami pasal tomu dusude ahana ni hirim ni rohan nami ali Tuhan upasat kami manggulu nami hola di bagasan goar ni namu Tuhan Yesus Kristus nami mangido martangyak kami tuho amin. Taparari Madeta yang nomor 774 Etsada Duduna Gukma Tapapungu pilihan na berjuluk
bele Tuhan nang di bagasan tikiope marpungu dohami saluhut na ruas di uriam imale Tuhan lau tumangi ho baritam naulii ajari pargogoi parbisuhi hami asa tau hami le Tuhan mangulah ho katam di ngolu nami sigalupari atau ngale Tuhan makuling maho ay nungarade hami lahu tumangi hosa marhite Kristus Yesus martaya kami Tuhan amin. Shalom. Horas. Selamat hari Minggu. Hatan itu hata nagabe ujahat dihita di bagasan mingguta sadarion. Imana tersurat di buku Yesaya bidu 40 sia. Mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat pitu. Songono mahatan itu hata takas mata paihut-ihut. Naposoni Jehoba bakit gabe sipalua bangsona. Jala panodang tu aka parbegu. Tangi hom mahau hamu ale aka pulo. Jala patinggil mapinggolmu hamu ale aka bangso dinadao. Jehoba do majo ahu sian bortiad dope. Sian butuhan idainang. Nunga ditaringoti guarhu. Jala dibahen pamangaku songon podang natajom. Diodingi doahu marhite sian. Pangalinggom ni tanganna jala dibahen ahu gabe supia na niugam ditabuniho doahu di bagasan siorna jala ninna do madok ahu naposoku doho ale Israel marhite siakko doahu marmulia alayang doahu ninna rohaku do dang marguna nangalutoni ahu magoposabing do gogoku Hupa sudah, HP Jehoba patikos-tikos uhum tuau. Jala upaku dilabung ni debatakku do. Ia nuaeng hatani Jehoba na jumadihon ahu sian bortiad dope bahen na posona. Asa ahu paulakon Jakob tu ibana. Doho papunguhon Israel. Jadi marmulia ma ahu di ida Jehoba. Jala debatakku gabe hagogo okku. Jalanin na do. Hamek metod doi anggotung holan napusoku ho patidang aka margani Jakob doho manogi ho mulak aka pasi-pasi sian Israel nungahuleho ko huhut bahen panodang di aka perbegu gabe parhitian ni hatuaku ho rodi ujung ni tanoon songonodo hatani Jehoba si palua Israel nabadiana tu ibana na hinabiason ni rohani halak tu bangso bagian tu naposo ni aka pangarajai ikon idaon ni aka raja doho jala hehe jala marsoba aka pangarajai ala ni Jehoba na bonar dohot ala ni nabadia ni Israel nama milito ido sahak ni turpu jamitata dihita saluhuk nada mangdainang nahin holongan molo tapai hutihu nakinan hatan itu hatta jala didokdo di judul perikopna naposo ni Jehoba bakit gabe sipalua bangsona jala panodang tu aka parbegu jala ido nata ida na gabe topik ni mingguta Yesus Kristus panodang tu saluhutna bangso Yesus Kristus terang bagi seluruh bangsa Jala molota suku do tu diri ta sendiri amanginang ise do hita. Siapakah aku? Jala molota ida do musenang tabige ede poprohani dikatakan siapakah aku ini Tuhan ninda kan? Jadi ise do hita. Adong do tahe amanginang sia kita nasomanada dirina. Adong dan ditadda isedo ibana sendiri jala musenang godang do songoni dang marsitadda anate nang penaung marsitadda kian alai dang marsibotoan diaka di parohaon baik suami dan istri alai taida marupani atik poha dung baru gabidang ditadda be ise ibana ay godang do hata si songoni mulo tabi geate Aidang ditadai bana ise diri nanin narupani. Alaboha, ulo pa jago-jago hukang, dukoni musenang, nga ditadda jol ma ibana ise ibana. Alai ibana
sendiri dang dipoto ibana ise ibana. Ujungna baolo maon gabe marasinga-singate. Ala boha, ala dang pas di rohani-rohanna. Jadi dihita saluhna, iko benar-benar do hita manada ise hita sendiri. Baru biasa manada tudongan. Dang dipotoi magona ninna kan? Gudang do na songon itong. Nunga mabogos jong, alay pa jago-jagohon hera na utibbo siya donganna. Hapedang terdungdung di ibana, alay sa inaeng do didungdung. Jadi dihita saluhna asa tatad marupani ise hita. Jala molotaida do, godang do tanda pengenal napatorakon ise hita teh. Jala na menarik musena perlu digumuli, jala na gabe suku-sukun menjadi apa aku ini. Gabiah hama ahu. Odo nah wilala naikon selusat tanwai ngate manginang. Gabiah hama hita. Jala godang do musenang akan atoras. Nama nukun tuak kagelengna, nama dok tuak kayana konna. Gabiah hama ho haduan. Ahaduna gabe cita-citam. Alai godang do amanginang. Yana kota nama do aka cita-cita nate. Adong mau nama do polisi, adong mau nama do tentara, jala adong mau muse nama do dokter. Molo saya disuku taring otusi, pitur hatop do dialusi rupani. Ala semangat do nasida laho madok ahana di rohana. Beta boha rupani amanginang sia tonga-tongata. Dung di zaman nuaeng alani canggini zaman si nuaeng dak pola perlu be dak pola rikok be laho makata hatai do hotiana kotai hate alai tapatupa ma songon sadana toras sita pajonok tua kayana kota asa ima nama baik kita lam turosuna persaura di tonga-tonga ni keluarga terlebih orang tua dan juga anak asa teridama persauran narosu tunasida unang las di paso buate unang do atau ema asal mamena pinnakan diliam mahempono rupani ujungna danga dong be nama katai di tongani bagasi ala nunga si be adong madisan adong madison rupani ujungna hening masude alai taida mamanginang molo seita sukun akayana kota taring otuson luar biasa do hate. Nasida pelas do rohana. Ala saya di pajonok natoras tu aka iya nakonna. Jadi dihita saluhuna manginang marhite na saita sukun nasida om mana menciptakan sada komunikasi yang luar biasa bagi anak-anak kita. Jala musenang godang do nasida nama do ahu rajin belajar asa gabi boy gabi dokter ninna rupane. Jarang dona mar cita-cita honda ujui amanginang gabe petita te. Manang gabe sahalak diakones, bibel pro dohot aka guru huria. Jarang do binegei. Sohola dokter do sude. Jala ugodang do musena naing tentara do polisi kan? Idona taida. Alai musenang taida ma amanginang di bagasa perdalanan ningoluta gabe hado hita haduan. Mana gak bisa ada suku-suku tu hitate. Mungkin mau tua kaya kota ta suku godang do cita-cita nasida. Jala godang do na di rohana sida. Alai molo di suku muse tua kana matobang, tua ka remaja na poso bulung, saya godang do alusi memang. Alai molo tua kana matobang ma. Tua kana utua, bohado tutu. Jala olo do gabe bingung nasida te. Molo di sukun atau mainan asal mamangolu nina musenang asal ma jadi moloholan asal doa manginang bahola songoni namanya te warna pe na asal ate mananga hape taho asal ma tetap gabe jolma nina musenang ulu do muse adong nama ralusi songoni jadi dihita saluhuna tarimangi matakas nenga gabe hadu hita haduan alai marhite turpu jami tahun amanginang dapat tama alus di Papua di bagasan turpu jami tahun dung ditodo de bata si Jesaya
nagabe sahalak panuriran tutonga-tonga ni bangsa Israel. Taida malah terbelakang di turpukon na marsiala mai nunga madabu bangsa Israel tuaka pembuangan, tuaka raja-raja. Oma nama bahet danga dong be pengharapan di bangsa Israel. Danga dong be pakirimun nasida. Mereka tidak berharap lagi supaya Tuhan Yesus hadir di tengah-tengah mereka. Jalan nasida pe madok dang margogo be tangan ni Jehovah lahu paluahon bangsona sian tangan ni aka raja-raja. Termasuk Raja Nebukadnezar. Ima raja na bingis, raja na kejam pada hati hai. Alai taida mam, dang di paso bude bata bangsa Israel songoning menderita. Sa itu matangis nasida. Alai di BG di tangi di batado, jauh-jauh ni bangsoi maradop de bata. Di tangi hoddo. Ido polau bahen sian bortia do penang, nunga di toro de bata, nunga di persiap de bata. Ima si Jesaya nagabe mabuan hangoluan mabuan hasitongan tu bangsa Israel. Nagabe contoh tu nasida. Sama halnya juga dengan Momensen. Hati hadung mate Henry Liman dan Samuel Musong di lobi pining Pitor di persiapan debatado si Momensen. Pada tahun yang sama juga di sido lahir si Momensen. Asa memang bangsa Israel na ikum malua do. Jalahita pe bangsa Batak pe ikum manada de bata. Ise do si topa langit do hotanoon. Ise do nama no pahita. Ido polau bahet di persiapun de bata do si no bensen. Jala sau doi baga-baga ni de bata. Sau doi itu si no bensen. Si no bensen do nama boan barita nauli na berhasil tutano Batak. Jala ipe na jolo tung macai borak do pergumulan ni sino mensen. Bahkan saya di parekeli halak bataki do ibana. Di dok mai ibana sibut termata, dohot akalan na asing. Alai dibukai rohani tuhatta do sude rohani jolmai. Asa terbuka rohana tu barita naulii. Tu debata. Asa ditadana sida debata. Aina babay majadi hata di tuhatta, ima tuhatta sendiri ate. Datung nagabi perjamita, molo akka perjamita, nahon lam manabur hoddo ate. Jala mangalehon na dumenggan. Ido nagabe ula-ula ni Jehovah. Jala sada hahomion ni debatadoi. Ido natarida di bangso Israel. Di todo debatado si Jesaya jala tung macai luar biasa do musenang tujuan ni pajuan ni debata tu si Jesaya. Aha do tujuan na asa di jauh na poso ni Jehovah. Jala dalam rangka aha do di jauh si Jesaya hati hai. Taida ma amangi nang diayat onom sikop do alusna di do. Hamet metod doi anggotung holan na poso kuho. Patidang akamarga ni Jakob. Dohok manogi homulak akka pasi-pasi sian Israel. Nungahule ko huhut bahen panodang diaka perbegu. Gabe perhitian ni hatua kuho ro di ujung ni tanoon. Artina dido hamek metod do anggotung holan na posok kuho. Dohok patidang akka marga ni Jakob. Dohok manogi homulak akka pasi-pasi ni Israel. Artina pajowo ni debata ima songon topik ni mingguta sadarion. Jala dido si Jesaya gabe panodang tuaka bangso perbegu. Songon ido nang tujuan ni debataro tu pertibion. Yesus Kristus panodang tu saluhut bangso. Yesus Kristus terang bagi seluruh bangsa. Ido nagabe topik ni mingguta. Jala tarida doi di ngolu ni si Jesaya. Jala ibana do na boi maboan hai baruon tu bangso Israel. Ditik-tikon si Jesaya do asa bertobat asa berubah bangso Israel. Asa unang be marjogal ni rohana sida. Asa ditandana sida ise debata.
Alai taida mabuse sanga do madele si Jesaya. Ala boha, ala dak na sida tuhatani si Jesaya. Alai omma naga bisa da jaminang tuhita saluhutna sebagai naposo ni debata, jalahita pe didodo sebagai hamba ate. Asa tok-tok kita biar mida Jehovah. Asa benar-benar hita gabe panodang tu saluhutna bangso. Gabe terang tu saluhutna humalia kita. Ido tujuan di debata ro tu portibion jala dihita pe terjauh mahita gabe ianak pun di debata. Mulo di dodo hita gabe sahalak ianak pun di debata taparatete homma hata ni debata di ngoluta. Nang holan nama bege ala ikut do mangulahong hata ni Jehovah. Jala ido nanido ni Jehovah tu hita asa benar-benar hita gabe tau tiruan tu saluhutna bangso. Jala ido ngoluni bangso Israel nang pe di pembuangan nasidam ikon patuduhon nasidam na benar-benar doa dong Jehovah. Marhite aka pabahenan nasida. Marhite aka pangalaho nasida. Jala ido na tarida nang dingoluni si Jesaya tiur dorohana ias dorohana. Nah kita pe di perdalanan ningolutaon amanginang asa tiur rohatain. Unang beta pamasuk na holom tu rohatta te. Apalagi tahun baru noengong tahun 2020 dan kita tidak tahu apa yang terjadi kelak ke depan. Dakta boto hana masa. Dakta boto aha rencana ni debata. Jala dakta boto dia do na masa si bolusata haduan. Alai di somba di pergogoi debatado hita jaminan di pasahat debatado tu hita nasai na dong anakku dohora siraro ajal ni portibion. Ido di dok Jehovah tu hita. Jadi di hita saluhutna unang gabe mabiar hita madalani taunonate. Alai ta pasahat woluta hola tu tangan ni Jehovah. Jadi di hita saluhutna unang gabe gamak kita madalani ngolonate. Unang gabe sudah tapi kiri. Alai sa guru di debatama perdalanan ni ngoluta. Biarkan Tuhan yang mengatur. Ikut songoni dua mangina. Unang gabe hita pajago-jago mengatur Tuhan tai ate. Alai aha pena masa pergugo ya Tuhan. Ikon ido. Memang godang doakan namasa nata bolu sate. Daktuk dope sabulan ngamasa namasa. Ngatai dai ate. Godang akan namasai. Godang mau nak persahitong dohot aka pergumulan hidup. Jala disodo hita amanginang bergumul jala pasahato dirita hola tu debata. Hibul mahita majalo hata ni Jehovah. Hibul mahita mangulahon nanidok ni Jehovah. Unang dosai hola berjogal ni roha hita te. Molo nunga jupang tahun baru manang parrohaon. Baru manang aka parulota. Baru manang sude aka perdalanan ni ngoluta. Unang be sena holomi tapeop tatiop ate. Alai toktong mahita biar mida Jehovah. Kita mengandalkan Tuhan dalam setiap kehidupan kita. Ikon ima ngoluta mangina. Unang dohola gogota sabing tapangasahon. Daksaut ulau ta manginang molo holan mangasaho pikirat tasadiri. Alai molo mangasaho debatado hita sai narodo pasu-pasu ni Jehovah. Jadi di hita saluhuk namar hita turpu jami taon gabi panodang mahita. Jalamu senang dido asa unang tajua pajoho di debata tu hita ganuk bersada-sada. Nah kinunga di jauh debata hita gabe sahalak sisianna jalanunga di jauh debata hita gabe panodang tu portibion taulah umay. Songo dia debata ngolu ni Jehovah songo ni manak kita te. Nang pedak tarbaita 100% sempurna songo debata alai unang be sai somal hita madadati mangulahon dosai. Nah tapa somal-somal doa manginang mangulahon hadaulaton, mangulahon natiur, mangulahon na hobbar tuhata ni Jehovah. Alai molo somal do hita mangulahon na jati laskina matorus ujung ni ngoluta. Manang bohape di dodonga tu hita daktar jalo rohat tabi alanunga sai torus. Jok-jok na holomi taulahon.
Jadi di hita saluhuna unang jua nani dokni debata. Molo tois do hita di hata ni Jehovah amanginang oddo nama bahen hasasega. Alai molo miat do hata ni Jehovah di ngolutta tangi tinggil si pareotta tu hata ni Jehovah sai na mangolu do hita. Jadi di hita saluhuna marhite turpu jami tao diajari do hita asa benar-benar hita madok mau liate tua dopan di Jehovah. Mengucap syukurlah dalam segala hal. Manang na sukacita pe, manang na duka cita pe, tahala somayate amanginang. Ta syukuri mangoluon. Jala benar-benar mangula to di purbadia di bagasan ngolut tabe. Unang besay holan na tadat dati mangula ho dosa te. Ay gudang do na songoni, ay ngamar sala ibana, ngarorang pangalahona, di paingot dongan na ibana, gak bisa pulung si alusna. Belum ini na musay kan? Ho nga boha haruan ini na musay nang tudongan na. Jadi harus saling benar-benar mabereng tu diri ate, manada diri ate. Mulu nunga tatadda de bata, na pasti ala na tatadda do ibana, ubahen na, tapasolho tapajonok tu ibana ate. Taboto ise ibana, taboto ise de bata, di pargoluatta. Ido pola ubahe kita, memuji-muji guar ni Jehovah ate. Ala taboto do ise de bata. Jala de bata pe ditadda do hita 100% ate. Ay mulu na suami istri nuay, barong do na sumarsita daan ate. Dan ditadda songot dia pangalahon ni si istri. Bawolo do holang di pardopahan ate. Tarida burjuru pani, HP molo di luar ni si malolo ni suamina, so ina major bu ni pangalahona. Dan ido, gudang-gudang songoni, baujungna omma terjadi keretakan dalam rumah tangga. Gudang doakan asongon ni amanginan. Jadi dihita saluhu natapati rumah rohatai. Alam bolo say holan na jok do hita di bagasan hahulomun annon baodo nagabi hasi segate. Dang masuk behita tu hangoluan sisa leleng ni leleng nai. Hape hita nunga ditodo de bata, nunga dilehot de bata na dumenggat tu hita, jala di haholongi do hita saharo di bagasan tikyo. Hape ipedang tadok madok mauliate tu de bata. Dan nabi no to behita songona hate. Alai dihita saluhu namar hite turpu jami taon benar-benar tahalason sude tua do pandi debata. Artina tabuam di bagasan tangyang. Unang be sai madau-dau hita siat debata. Molo tumpe borat pergumulat ta amanginang. Hola di bagasan tangyang do tapasahat tu debata. Unang do tado anu ngabe di boto-boto di batado sude ay ditadda duaw ni namusay kan baujung na daw lo martanya bau pingase gate ngasala be holam maddo marhite tangyang ipedang taulahon badang nabi no to beyate alai di paido de batasya kita sai di paimasya kita asa tahatahon tu ibana idola patana berkomunikasi dengan Tuhan ikoni do ngolutaw na manginang jadi dihita saluhu na marhite turpu jami taon toktong mata buka rohatam lahu mangulahon naulina denggan jala toktong mahita paubahon rohatam nasay toktok kita di bagasan hahulomon tuhati uromang jala gabi panodang mahita tu saluhutna bangso dang boy tarbaheta tu saluhutna bangso tu nasahuria ate jala jumolo sian keluarga jala omma amanginang hatan itu hatan apa ingotok kita asa toktong mahita gabe tau tiruan tu saluhutna bangso. Jadi dihita marhite turpu jami taom toktong mahita mangasahon ibana biar mida Jehovah jala taulahom nadenggan. Carilah yang baik jangan yang jahat supaya kamu hidup. Amin martanya yang mahita. Ido tutuale Tuhan toktong dohami madok moliate tua dopamu di saluhutna asido denggan ibasam. Toktong dohale Tuhan nama dongani hami salutna atau ngale Tuhan taiti pergugoi perbisuhi hami hola tua rupa muna badiai asa toktong ngale Tuhan tangi tingkil hami di hatam jala toktok kami mangulah hok katam di ngolu nami siganu pari jala hatam nang hutangi hok kami imale Tuhan nagabi bohal nami madalani ngolu-ngolu nami asa toktong ngale Tuhan
naung ni jomu hami gabe sahalak na posom. Toktong mahole Tuhan nama dongani hami, nama niopi hami, asa toktong ale Tuhan. Biar mida Jehovah hami di bagasan perdalanan ni ngulu nami. Jala toktong hupang asahok kami ho, ganu pari ganu tiki di pernguluan nami. Atau ngale Tuhan yang di bagasan tikion, mangido mangilek kami tudu pamuna badiai. Toktong mahole Tuhan nama dongani hami saluhutna. Nama ngalehon hahi pasun hagugoon, habisuhon tu hami ganuk bersada-sada. Asa marbisuk kami le Tuhan, di nama dalani ngolu-ngolu nami. Jala tok-toko le Tuhan nama ngalehon na dumingga tu hami. Jala pasikop ngolu nami hobar tuas do tolongmu. Atong odo tangyang nami le Tuhan, jala homa nama dongani hami saluhutna diaka aktivitas nami di bagasan perdalanan di ngulu nami. Mau liate maali Tuhan diasini roham dongani mahami saluhutna sahat di homa ngulu nami. Marhite Kristus Yesus martanya kami Tuho. Amin. Mare de mahita huhu mahita papung pilihan. Thank you.
maliata tua dopan di debata. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo harorwani saluhu sileho-leho na denggan. Doho na saulibasa na maliutus. Hupasahat hami masya na nileho mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanom. Pati pulhon harajomu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami, godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok maliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasar rohamadamena tuto ditabe. Amin. Shalom, Horas, selamat hari Minggu Madihita, Salhuna.